Khaina tongo. Hwnkhe pore chini skill je center tabuk khaimani skill khlailiya. Jampuijala Play Center कितना दूर है? 20 minute. Suraj, Suraj, honestly, start playing with them, their age group, I think they help them grow those. तो एग्जांपल देता हूँ, पहले हम लोग क्या पारा का टूर्नामेंट होता है ना, ऐसा नहीं। अच्छा, ये उन लोग का तो स्कूल रहेगा। अभी under 7 also, because if we go back to the study of football, they say enjoying and having a good experience. That's like coaching camp. Correct, correct. So we are going to start now. Geography wise कितना गांव तक पहुंचना पड़ेगा, वो भी थोड़ा कैलकुलेशन करना पड़ेगा। And overall, in a season, we'll do anywhere between 380 to 420 matches. The idea is कि across age groups, what we do as a model, we have जो लीग होता है, डेफिनेटली जो प्रोफेशनल होते हैं, और कितनी टीम है, क्या पाथवे है, क्योंकि अगर हमें ऐसी 10 टीमें भी आपके यहाँ से मिले, जो है proper documentation plan करके हम आप लोगों को सबमिट करेंगे। तो सर ने भी हमारा And it is not only competitiveness of winning the match, it is also about, you know, teamwork, it is also about respecting opponent players. Discipline, coming on time. Discipline. So even in this kind of league, we follow the norms, football norms. In Junior League, we have, like, if we are playing 5v5, we create four pitches from this. We have multiple smaller goal posts to do that. Then, वो रहेगा सब। हम लोग का टीम। उसको हमने kidnap कर लिया already। छोड़ेगा नहीं। What's into two football pitches. So what happens, जैसे हम on a weekend, for example, we are doing Saturday, Sunday, when we do launch a program. So one day we'll have the 24 matches where the kids will come and play. चलेगा, मैं phone कर लूँगा। Thank you. उसके बाद एक plan अच्छे से बनाएंगे। हाँ, प्लान बनाएंगे। इसी से तो स्टार्टिंग करेंगे, उसके बाद एकेडमी में जाएंगे, step by step. Step by step. Reliance Foundation rok chini oro Khumulwngo tei Jampuijala o borok puila pilot project hisabe under 7, under 9, under 11, under 13, under 14 ni kaisa borok tournament khaina thang tongo Reliance Foundation. Hinkhe omoni bisingtwi chwla tei bwrwi je chwrai chwrai rok onek sujug subida mannai ebong borokno tournament ni bisingtwi borokni talent no naijaknai ebong oro kubui khai mane merit basis no bongni talent no porikha khaijaknai ebong bongno thwngrwjaknai team versus team. Atta team kahai tongnai, protita age group ni no, under 7 hindi, under 9 hindi. Hingke amoni bisingtwi bongno saka tisanani, upliftment khainani chini players rokno, chwraini simino twi dului training rwui saka tisana omono process tongmani borok tini oro visit khainani phaio. Bubagra bai kok salai, hingke tei tabuk Khumulwng Stadium o borok nailikha, hingke tini to borok ground visit simi khaina haio. Omo pore tabuk je tongmani borok procedures complete khaiwi khub taratari no ADC bai baksa khai mililaiwi Reliance Foundation samung khainani thang tongo. Ebong je coaching academy khainani thang tongmani omo first step, puila borok tournament khainai, player basai khainai, player nainai, omoni pore no chengwi rijaknai. Hingke omono bongno onek paiphlai hambai yapharo Reliance Foundation ni joto adong rok jara tini phainai rokno. Omono chwng tei kaisa kokbo sana muchungo, football o simi naiglak chwng. Joto khela, football, cricket hindi, jekunu tei kaisa chwng medium bisingtwi sana muchungo, tei kaisa chwng shooting club eba shooting academy bo khulna thang tongo chini Khumulwngo. Ombo khub taratari nungnai norok, ombo step nahajagwi tongo. Ebong joto khela dula no, sports o chwng teibo chini chwrai rokno busy khai tongnani bagwi, chwrai rokno kaham training rwna bagwi chwng nainai o taklaini prosason. Omono media ni bisingtwi omono sana muchungo, aste aste norok nukbainai aste dire.